lisaeelarvega suunatakse linna stabiilsusreservi arvelt 6 594 000 eurot just eeskätt abipaketiga seotud kulude katteks. Sellest suurim summa on ligi 2,5 miljonit eurot sotsiaalsete töökohtade loomiseks. Lisaeelarvega selleks otstarbeks eraldatavad vahendid võimaldavad aasta lõpuni pakkuda tööd veel ligi 1000 tööotsijale. Lisaks suurenevad lisaeelarvest vahendid sotsiaalvaldkonna kulutusteks, sotsiaaltoetusteks, kultuurivaldkonna kulutusteks, teede tänavate korrashoiuks, puhastuseks ja valgustuseks. Nii nähakse lisaeelarvega ette vahendid toimetulekutoetust saavate laste lasteaiatasu vanema osa hüvitamiseks päevakeskustes käivatele lastele sooja toidu tagamiseks supiköögiteenuse raames, toimetulekutoetust saavate perede laste koolimineku toetuseks, suurendatakse laste ja perede toetusteks ette nähtud vahendeid ja toetusi eakatele, tööharjutuskeskuste tegevuse toetamiseks Põhja-Tallinnas, varjupaikade kohtade arvu suurendamiseks ning abivajajate tasuta toitlustamiseks kodutute varjupaigas. Samuti ka toimetulekut raskustes olevatele inimestele hooldusravi oma osalustasu kompenseerimiseks, ettevõtluse kontaktmessi Tallinn töötab korraldamiseks, Tallinna munitsipaalperearsti keskuse toetuseks, võlanõustamise teenuse laiendamiseks Lasnamäe ja Kristiine linna osa elanikele ja välisprojektide ellu viimiseks. Nüüd, kui rääkida investeerimisprojektidest, siis selles käesolevas dokumendis ette nähtud täiendusi silmas pidades linna täpsustatud investeerimistegevuse eelarveks on 81,5 miljonit eurot, see on 1,28 miljardit krooni. Seega on linn suutnud jätkuvalt hoida investeerimistegevuse mahu üle miljardi krooni piiril. Siin on ette nähtud lisaks mitmetele välisrahastuse arvel ellu viidavatele projektidele ka vahendid nii Neitsi torni kui ka Tallinna lauluväljaku renoveerimiseks, kultuurikatla rekonstrueerimistöödeks, Harjumäe platsi rekonstrueerimiseks, lisaks veel Kadrioru staadioni ja Kalevi spordihalli renoveerimine, Lasnamäele Varraku tänav 14 spordikompleksi projekteerimistööd ja ehituse alustamine, Mustamäe ja Punase tänava turgude avamine ja kalaturu arendamine, samuti Erika 11 asuva munitsipaalmaja renoveerimine, linna munitsipaalmajadele prügimajade ehitamine, Lasnamäe Tondirava jalakäijate tunneli rekonstrueerimine ning jalgrattateede rajamine ja järve metsapargi valgustamine. Samuti on kavandatud vahendid teede rekonstrueerimiseks, sealhulgas Randvere tee ja Tedre tänava ning kvartalisiseste teede rekonstrueerimiseks. Investeerimistegevus eelarves on kava kajastatud ka koostööna erasektoriga kavandatud haridusobjektide renoveerimisprojektid koolidest Kuristiku gümnaasium, Tallinna Läänemere gümnaasium, lasteaedadest Kolde lasteaed ja Tallinna lasteaed Vikerkaar. Nii et me võime hea meelega tõdeda seda, et vaatamata keerulisele ajale ja ebasoodsele keskkonnale oleme suutnud tagada vajalikud avalikud teenused linna elanikele ning toetusmeetmed abivajajatele ja säilitada ka linna arengu võime. Tänan teid, soovin teile jõudu linna lisaeelarve aruteludeks ja olen valmis vastama kõigile asjakohastele küsimustele. Aitäh! Küsimused kõigepealt Valdo Randpere. Mul on mitu küsimust, kas tohib nüüd korraga öelda? No ikka üks saaval. No mul on nii palju, et ma ei saa üks saaval anda. Mul esimene küsimus on pensioni lisa, et eelmise aasta
tulemit, me ei tea, palju see maksis, ma näen seda eelarvet, palju ta siin on ja mul on tunne, et see on jälle ala rahastatud algus peale, et siin on natukene üle 6 miljoni euro pandud, mis on alla 100 miljoni Eesti krooni eelna aastat, et tegelikult vist pidanuks maksma mine kui seal 108. Teine küsimus, eelarves on linnahalli hoolduskulud 434 000 euri. Me kinkisime linnahalli eelna aasta ära põhimõtteliselt. Kusjuures me vandusime ennast vabaks igast vastutusest, igast kuludest kõigest. Miks meil on mingid kulud veel seos sellega? Ja kolmandaks, mina ei suuda kusagilt välja lugeda sellist vahet, nagu, et me oleme ehitanud hulga munitsipaalkortereid siin aastate jooksul. Me ehitasime nad tunduvalt kallimalt, kui me neid välja üürime. Mina tahaks teada, kui suur see vahe on siin. Ja räägivad linnavalitsuse töötajad kuulujutu tasemel, et umbes 10 miljonit eurot maksab see maksumaksel iga aasta. Aga ma seda summat siit ei suuda välja lugeda. Äkki linnapea suudab öelda. Nii, vastused. Aitäh. Ära valikogu esimest, mul on rida täpsustus. Esimene moment kokku esitati 4 küsimust. Nüüd 4 esimene küsimus oli see, et kas tohib korraga esitada kõik küsimused. Õppige lugema ja arvutama 4 piires. Nii. Rohkemat ei ole teil vaja. Nii. Nii siis, kui oli 4 küsimust, samal ajal minu teada näeks ette 2 küsimust esinejale. 4, millised 2 ma peaksin valima? Ei, vabandage, ma küsisin valikogu esimehe käest. Mina ei ole teiega kahe kõnes praegu. Noh, võtke järjest. Võtame järjest. Esimene, kas tohib korraga esitada? Ei tohi. Teiseks küsimus, kas pensionide suhtes oli alarahastus? Ei olnud alarahastus. Aitäh. Jaak Juske. Mul on üks küsimus, austatud ettekandja. Et ma alustan sellest, et kindlasti pole saladus, et avalikust on kõige rohkem häirinud see, et raskel ajal leitakse Tallinna Televisiooni juurde vanas rahas 18 miljonit. Olukorras, kus lasteaedade tegevuskulude rahastamine on omaaegsest levelist 40 miljoni krooni kaugusel vanas rahas. Et no küsimus on selline. Te väitsid teile, et Tallinna Televisioon on olnud valijate tahe. Kas on olnud ka valjate tahe see, et meie linna lasteaiad lagunevad ja on kroonilises rahapuuduses? On see valjate tahe? Aitäh. Mitte end valjate tahe, vaid ka selle saali tahe siin, mida linnavalitsus tõepoolest viib ellu. Ja kui te vaatate, kes on need linnavolikogu liikmed, kes hääletasid selle poolt, et Tallinna Televisioon saaks loodud, siis neid on siin saalis väga selge enamus, nii et see on tõesti selle saali tahe. Nüüd edasi, mis putub lasteaedadesse, siis kui te vaatate praegust projekti kas või, siis ainuüksi selles praeguses lisaeelarve projektis on 5 abinõu lasteaedade abistamiseks, lasteaiatasu vanemosa hüvitamine lasteaedadele, lastepäevakeskustes käivatele lastele päevas sooja toidu eraldamiseks, laste koolimineku toetuseks ette nähtud vahendid ja nii edasi. Kokku on neid 5 küsimust, mis on lahendatud. Ja lõpuks, mis puutub sellesse, et pakutakse välja eraldada täiendavalt raha ka Tallinna televisiooni välja arendamiseks. Ja kui me tahame sellist televisiooni nagu on naaberriikides, kui me tahame niisugust televisiooni nagu linnavolikogu oma otsuses linnavalitsusele ülesandeks pani, siis muidugi me peame seda arendama. Aitäh. Andres Epik. Ära linnapea, toetus korteri ühistutele fassaadide renoveerimine, mis on kahtlemata, sisaldab ka nende soojustamist, on viidud nulli. Miks? Ma palun, et Tõnis Parodits annaks sellele küsimusele vastus. Palun mikrofoni, Tõnis. Mis puudutab seda fassaadide soojustamist, siis eelmine aasta me seda projekti rakendasime, oli 5 miljonit krooni ja seda me lahendame jooksvalt vastavalt taotlustele ja siis seda teeme ka see aasta, nii et vaatame, mida see tegelik taotlete arv on ja siis vastavalt sellele siis kujuneb ka see reaalne toetus linna poolt. Aitäh.
Ehk teiste sõnadega linnavalitsus on häälestatud nõnda, et me osume, et sel aastal fassaadide renoveerimiseks eraldatavad summad ei jää eelmisest aastast maha. Sõltuvalt taotluste maust ja linnavõimalustest. Aitäh. Tarmo Kruusimäe. Tänan, hea volikogu esimees. Ja linnapea vesi- ja kanalisatsioon, siin ma näen Tallinna ühisveevärgi ja kanalisatsiooni arendamise kavast läheb maha pea 4 miljonit eurot. Kui meil Tallinnas tõusteti maamaksu, siis öeldi, see on peamiselt kanalisatsiooni ja veevärgi väljaehitamiseks. Kas on õige järeldada, et lihtsalt koorite linnakodanikelt mitu nohka, ütlete, et maamaks on veevärgiks ja veevärgilt võtame raha ära? Aitäh. Ei, see ei ole õige. Kui te räägite veevärgi ja kanalisatsiooni väljaehitamisest, siis me oleme põhilises osas selle tööga lõpule jõudnud, aga kui te vaatate neid lepinguid, mis alla kirjutati nende ehitamiseks, siis teatavasti nende eest maksmise aeg summa on väiksem, ta ei ole 3 aasta peal, ta on mitme aasta peal? Kuni 2014. Selleks, et iga aasta maksta vähem, ütleme, niimoodi on aastat arvu pikendatud ja see on volikogu poolt vastu võetud otsuse alusel. Aitäh. Madis Küba. Aitäh. Ja linnapea, vaatan, et spordiprojektide toetuse rea peal on rahvusvaheliste spordiüritustelt võetud ära üle 127 000 euro ja samuti on ära võetud siis terviseliikumise programmilt 63 000 eurot, 64 000 eurot. Ja seal samas all kohe näeme, et Eesti Taekwondo liidule on antud kenasti see sama summa, mis on siis terviseliikumise programmilt ära võetud just nimelt rahvusvahelise ürituse korraldamiseks. Et millest tuleb selline linnavalitsuse eelistus ühe võistluse ja ühe liidu toetamise osas? Aitäh, eelistusi on ka teiste spordialade osas kindlasti, näiteks mõne aeg tagasi me arutasime võrkpalli toetamist, toetame uisu sporti ja mitme teisi spordialasid, need asja ei ole kindlasti ainult taekwondo, kuigi sellel alal on Eesti saavutanud rahvusvaheliselt mitmeid märkimisväärseid ja kõrgete medalitega pärjatud tulemusi. Kui tuleb vaheaeg, siis küsige järele, meil on inimesi saalis, kes selle alaga, kes sellest alast rohkem teavad. Reema Otsmer. Aitäh, austatud linnapea, et selles eelarve eelnõus on kirjas, et lasteaedade rahastamiseks planeeritakse selle aastal 127 000 eurot. Et kui te vaatate nüüd vajadusi, kui palju tegelikult raha läheks vaja, no siis see on lihtsalt kordades suurem, aga kas te ise olete linnapeana rahul sellise rahastamise mahuga? Aitäh. Ma ei ole rahul rahastamise mahuga väga paljudes valdkondades. Ma ei ole rahul sellega, et me munitsipaalehitusse suudame märksa vähem raha panna, kui me tahaksime. Me võiksime ka koolide renoveerimisse rohkem eraldada, kui meil seda oleks, aga kahtlemata me peame tegutsema võimaluste piires. Mart Aare. Lugupeetud härra linnapea. Me teame, et Tildri tänaval on tänaseni välja ehitamata vee- ja kanalisatsioonivõrk ja ma kuidagi ei saa ka siit sellest eelarvest sotti. Kas siin on need rahad siis lõpuks ette nähtud selle tänaval elavate inimeste mure lahendamiseks? Vabandust, mis tänavast juttu? Tildri tänav, kus puudub tänaseni ühtne vee- ja kanalisatsioonivõrk. Tõnis Salaja. Tildri tänav osas praegu käivad läbirääkimised selle objekti lülitamiseks sinna kavasse. Aitäh.